Entrante 1 di yanüari 2023 lo introdusí un tarifa nobo di BBO ku ta resultá den un tarifa kombiná di BBO, BAVP i BAZV di 7%, huntu ku un pakete di kompensashon pa individual i negoshi pa mitigá e efekto di inflashon. E tarifa di BBO ta bai di 1,5% pa 2,5% i BAVP ta keda 1,5% i BAZV ta keda 3%. Huntu, e lo bira 7%. E plan di impuesto 2023 ta konsistí di un pakete di kompensashon individual i pa negoshi. E pakete di kompensashon individual ta bira lo siguiente: Ta baha tur kategoria di impuesto riba entrada ku 2%. Ta subi e suma liber di impuesto, belastingvrije voet, na 30.000 florin pa aña. Ta separá e kobransa di impuesto riba entrada di penshun di behes di SVB. Ta subi e reparatietoeslag pa tur penshonado di SVB ku 45 florin pa luna, birando asina 170 florin. Lo no kobra impuesto riba entrada riba tips. Pa lokual ta e pakete di kompensashon individual, ta bon pa nos wak ariba e gráfiko, kaminda nos ta wak ku ta baha tur kategoria di impuesto riba entrada ku 2%. Na unda antes tabata tin tarifa di 12%, esaki ta bira 10%, 22% ta bira 20%, 42% ta bira 40% i e tarifa máksimo di 52% ta bira 50%. Komo ku ta subi e suma liber di impuesto, e belastingvrije voet, na 30.000 florin pa aña, esaki e ora einan lo perkurá pa 36.161 persona, lokual ta 60% di nos forsa laboral, no lo mester paga impuesto riba nan entrada. Esaki sigur lo yuda tur esnan ku tin un salario pa luna ku ta ménos di 2.500 florin.